A12, terzo classificato Simone Frasson. Secondo classificato Scapin Nicola. E vince la categoria A12 Frasson Michele. Una categoria tutta targata Più Gas. Approfittiamo anche per chiamare i tre premiati della SA12. Attenzione, la SA12 oggi aveva sette partecipanti.